Изан керстанал деш верг хӀокхахь фасикъ аьлла хьахийна. وما يكفر بها, и аяташца керстанал ма ца до, إلا الفاسقون, фасикъаш нах бара. Иза хӀокхахь куфра хьалха дина цо, аяташца кафир хилла иза, тӀаккха фасикъ хилла иза. Цкъа фасикъ волуш кафир воцуш ма догӀу. Къуръан чу аяташ догӀу: أولئك هم الفاسقون, уьш фасикъ нах бу. Ӏеса лелаш болчу нехан хьокъехь фасикъинаш олий догӀу наггахь. Цкъа кафир аьлла, хӀинца хӀокхахь, масала, кафир фасикъ аьлла вара. Иза чӀогӀа тахана даьлла долу ун дуй, такфир олуш долу нахана, керстанал деш, кегийчу нахана къаьсттина хуьлу иза, Ӏилма ца хилар вуй, тӀаккха шен цхьа а хьуджат, далил ца хилар ву, оцу хӀуманна тӀе вуьгу иза. ХӀунда аьлча цуьнан аслан шен лугӀатехь, Ӏарбойн лугӀат ца девза дерг фасикъ маца лелош ду, куфр бохург дош маца лелош ду. Кафир бохург бес-бесара маьӀнашца ма деана Къуръан чохь. Цкъа бусалба нах буьйцучохь куфр аьлла дош деана, ниӀмат куфр деш болчу меттехь. Яъни Дала делла долу хӀума, рицкъ далахь, кхидӀа исраф дечу хенахь куфр аьлла хьахийна уьш. Хьакъикъатан важа кафирш ма бац цига буьйцуш уьш. Я фасикъинаш аьлла деана, и фасикъ цхьана маьӀнагахь кафир маьӀна деана, цкъа кафир фасикъ маьӀна деана, хӀокхахь санна, масала. وما يكفر بها, цуьнца керстанал деш ма бац, إلا الفاسقون бара. Иза إلا الفاسقين, фасикъунаш бара керстанал деш бац цигахь аьлча, кафир ма вуй хӀокху аслан ша, Дала диссийна долу аяташ керстанал динарг. Кафир вац и мужаррад, цӀена кафир ма вуй, хӀунда аьлча Делан аяташ харц деш ву иза. Цул дехьа кхин кафир ва ма вац, Делан аяташ харц дечул. Цуьнан цӀе Дала фасикъ яьккхина. Цуьнца аяташца керстанал деш ма вац, фасикъ стаг бара. Иза кхечу меттехь аятехь, даккхий къинош деш долчу цу тӀехьа фасикъинаш бу уьш аьлла. Доккха къинош деш волу стаг дин чуьра ара волуш ма вац. Яъни цунах тоба дахь, юха а верзахь. Я тӀаьхьа и веллехь, шен хан яьккхина жоьжахати чуьра ялсамане гӀур волуш. ИӀтикъад ма ю ахьлу-сунна вал-джамаӀа. Иза и такфир олучу хенахь, шен аслан лугӀат кӀорге хаа еза, кафир маца аьлла ду, и кафир бохург муьлхачу маьӀнана лелийна ду, фасикъ бохург маца ду, фасид бохург маца ду. И шадолу хӀуманаш шен-шен меттехь аят хьуна, шархь а, тафсир а, уьш кхунна деш долу тафсираш а, иштта тӀера дӀа а дуьйцуш, нахе такфир ца дайта дина ма ду тафсир. Цунах дӀа ма деш нах ца кхета дара, Ӏеламчу наха хӀеттахь, сахьабаш цу тӀехь болх бина, Ибн Ӏаббасан цо хьан ма вала, Ибн Ӏаббаса иштта аьлла, вукхо иштта аьлла, вукхо иштта аьлла, сахьабаш хьабар боху, табиӀинаш хьабар боху. ХӀеттахь дуьйна цара цунах лууш дерг хӀун ду беш билгалдина. Цхьадолу аяташ охьадиссинчу хенахь асхьабаш хоттуш ма хилла: «Я Мухьаммад, хӀун боху бара?» Яъни церан мотт буй, цара буьйцуш динахь бусалба мотт буй, хӀеттахь, хӀеттехьа и аят иӀжаз ма ю, и тамашийна белхаш болу дела, и аят доьшуш цхьадолчух кхета а ца кхетий, цара элчане, Ӏалайхиссалам, хоттуш хилла. Оха дуьнен тӀехь уггар дика кхеташ берш сахьабаш хилла бу. Уьш санна динах дика кхеттарг цхьа а вац. Тахана мел дукха дийцича а адамо, мел дукха хӀуманаш вай бахарх, Ӏелам нах, уьш Ӏелам нах бу, даим хилла а бу Ӏелам нах, бусалба дин лардеш, амма цкъа а сахьабичун дарже вуьлуш вац цхьаллиг цхьа Ӏелам стаг цкъа а. ХӀунда аьлча ислам дин АллахӀ Дала цаьргахула даржийна долу. Цхьа а хӀокху дуьненна Ӏелам стаг бусалба динехь хир вацара, уьш ца хилла. Цара даржийна ду иза. АллахӀ Дала харжа а хаьржина, къастийна йолу бийа ю. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен маттахь хьан ма аллара, шен асхьабаш, хьан бича шен асхьабаш, цара кенахь елла йолуш йолу Делан некъахь хӀума, царал тӀаьхьа, яъни царал тӀаьхьа боху хӀун ду, сахьабаш чекхбевлча кхидӀа берш бу-кх уьш къематде даллалц ша болу бусалба. Царал тӀаьхьа бохучо муьлххачо а Ухьуд лаьмнаш санна дешийца Делан некъахь харжаш кхочур йолуш яц шуна цара кенахь еллачуьнга. Сахьабаш муьлхха цхьана кенахь шен дахарехь Делан некъахь цо харжийна йолуш долу хӀума, тахана хьалха уьш дӀабевллачул тӀаьхьа вай юкъахь мел хилла йолу жийлехь, Ухьуд лаьмнаш санна дешийца цхьанна ма дац. Ахьа и йичи, церан дарже хӀоттош вац хьо Далла гергахь. Церан меттиг хаа еза вайн, оцу асхьабаш муха кхетта а хаа деза. Оцу асхьабаша дуккха а аяташ пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьадисашца царна билгалдина ду. ТӀаккха тахана кхин фиркъаш, тобанаш дукха ма ю, дуккха мужаррад доьшуш волу студент цхьана, тӀаккха дика кхеташ ша бохуш, оцу Ӏилман тӀе кхиа гӀерташ верг цхьана, хийлаза, ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъида, уьш кхин ю бохуш болу кегий нах царна юкъахь хӀун хуьлу. Ӏилман кӀорге кхача, мутаӀеламан хьалхе ма ду дуккхаза дӀа къахьега дезаш ду, белхаш довза дезаш ду, хӀора хӀуманна шен кӀоргенаш ю цигахь. Кхин Ӏеламнаха цхьа аят охьа а дуьйжий, цаьрца ца хилла цхьана кӀирнах лекцеш ю хӀокху, цхьа аят охьа а дуьйжий, цу тӀехь, цу тӀе хуьйцуш, цу тӀе хуьйцуш. ТӀаккха иза хӀора хӀуманна шен цхьа кӀоргенаш ю, цундела хаа шена довзалца, сихвалца веза мотт баста. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, цхьана кафир аьлчи, и куфр юхадоьрзу и вацахь ма аьлла. Иза вай дегнаш цхьаьна тӀе а йиттуш ма дац, и бусулба ву, кафир ву, цо муджаррад ла илаха иллаллах аьлчи, вайна кхачам бу и захиран дерг. ХӀунда аьлча, цхьана дийнахь хьалха вай дийцина моьттуш ву со, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сарияте цхьа шиъ асхьаб вохуьйтина хенахь. Ши сахьаби вохуьйтинера цо сария, яъни разведке цхьана балхара хьажа хӀун ду, мел ду, таллам бан. Таллам бан ваханчохь, цаьршинна дуьхьал кхийттира хӀара шиъ талла ваханчу тайпана нехан хьавогӀуш стаг эмкал тӀе. ХӀара шиъ шена гичахь, цо гераш санна ши стаг вайчи. Оцу эмкал тӀехь волчо салам делира: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ». Бусулбанех салам делира оцу эмкал тӀехь волчо. Хьаршина салам хьа а эцна, тӀех ма ваьлла кху шиннах, сахьаби ву ши, цу шиннах цхьамма элира: «ВаллахӀи, вайшинна делла долу салам ма дацара цо, шена вайшиннах ларвалархьама, вайшинна верна кхоьруш бай делла. Вуьшта шегахь ницкъ хилла лур дацара цо, бусулба вац иза цхьамма». Такфир деш ву иза. Вукхо элира: «Хьуна хӀун хаьа, цо захир долчун салам хьаделла вайшинна, цуьнан даг чохь хӀун ду хуур ма дац, Ӏадуьйтур ву вайшинна». Важа йо ца Ӏийра, кхеравелла делла ду и салам, ша вуьтур вац иза аьлла. ТӀаьхьа а вахана, тешна бехк бина урс хьаькхна стаг вевина, цуьнан эмкал, цу тӀехь йомаш цхьамма дӀаяхьийна ца ша. Вукху сахьабичо элира: «ВаллахӀи, ша цӀена ву ахь динчу хӀуманах. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь и элчане, Ӏалайхиссалам, ахь динарг дӀа ца хьахор ша хир вац. Ямарт вай вахьийна». Юха шу юха везира Мадинате юха веача. Элчане, Ӏалайхиссалам, тӀе а веана, вукху сахьабичо элира: «Я Мухьаммад, хӀокху стага и дира тхойшинна, цо салам делира. Кхо иза бусулба вац, ша кхеравелла бай салам делла дацара цо», аьлла. Цуьнан эмкал цу тӀехь баккхалш хьаяхна, юха вирзира. Элча, Ӏалайхиссалам, юьхь тӀе хьаьжча хийцало, яъни, йовзавар, мохь хьоькхуш, и деш вазар, Элча, Ӏалайхиссалам, юьхь тӀе хаза хетчи, хала хетчи, цунна тӀе ма хьаьжжа хаьара нахана, юьхь тӀе чӀогӀа хийцавелла иза. Хийцавелла лаьтта бӀаьрахьоьжуш Элча дӀахӀоьттича, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашна вукху шайн накъостах къахийтира, яъни, Элча цунна оьгӀазвахана, Деле оьгӀазвахарш ву цунна, Деле оьгӀазвахана, дуьне, эхарт дӀадаьлла оцу стага. Асхьабаш тӀе а гулбелла, вукхо элира: «Я Мухьаммад, хӀинца хӀун де ша, дохко ваьлла-кх ша, вийна-кх ша». «ХӀунда вийна?» «Бусулба долуш, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, салам ца делира ша шуьга?» «Делира». «Цуьнан дог датӀина, цу чохь долчунна тӀе Ӏоттавелла дира ахь дина. Адам дийна ахь. Цу чохь долчунна тӀе Ӏиттавеллера хьо, хӀун ду хиира хьуна цуьнан даг чохь? Тоьуш дацара цо салам делча, бусулба вуй хаьа хьуна». ТӀаккха асхьабаша элира: «Я Мухьаммад», сахьихь долуш ду хьадис. «Я Мухьаммад, и стаг шайн накъост ву иза, вайца даим ледара хилла вац, и цхьа хӀума цуьнга Дала гечдар дехьа цунна». Элчано, Ӏалайхиссалам, ши куьг хьала а айина, доӀа дира: «Аллахумма ла тагфир лаху». Я АллахӀ, цкъа а геч ма де кхунна. Элчано, Ӏалайхиссалам, кхузза элира цунна: «Я АллахӀ, цкъа а геч ма де кху стагана. Я АллахӀ, цкъа а геч ма де кху стагана». Элчано кхузза и доӀа динчу хенахь, хӀокху дуьнен тӀе уггар декъаза стаг велира цунна. Масех де далале вала велла и стаг, ислам. Оцу тӀехь волуш. Веллачу хенахь сахьабаш вовшаш вахьа а ваьлла, дӀавоьллинера иза. И дӀавоьллича шолгӀачу дийнахь каш чуьра аратесна карийра шайна, тӀехула тесна. ШолгӀачу дийнахь юха дӀавоьллира шаьш, шолгӀачу дийнахь тӀехула тесна карийра шайна. КхузалгӀачу дийнахь дӀавоьллира шаьш, кхузалгӀачу дийнахь тӀехула тесна карийра шайна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе а баьхкина дийцира цара: «Я Мухьаммад, шега дӀа ца воллура иза, дӀавелча латто тӀехула тосу шайна». Яъни амрун харикъ, Ӏади хӀума дац, обычно. Цул Ӏеса болу нахана кашо тӀехула ма ца туьйсу. Делахь цу стагах масал дина Дала умматна. Асхьабаш, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, гойшинчу динан, Ӏади хӀума ма дац иза, массарна хуьлуш ма дац, цул боьха болу фирӀавнаш, кхидерш ма бу лаьтташ. Делахь цунах хилларг масал ду, даим массарах деш ма дац масал, Дала цхьацца ма наггахь хуьлуш хӀуманаш ду. Цара кхин шайга дӀа ца волавелча, ваха а ваьхьна, тӀулг дехкина, тӀулгаш дехкина, дӀахьулвира шаьш цунах, новкъа ца хилла цунна бакъ. Иштта ду и дийцар, бохург дийцар ду иза. Цундела цо раъйун царна кафир ву аьлла такфир дина, тӀера эмкаллий хӀума езар аьлла, стаг вийна цо, дуккха хӀума дина цо, АллахӀ реза волуш. Амма Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна дина долуш долу доӀа: «Я АллахӀ, кхунна цкъа а геч ма де хьуна». Цул ирча адамна тӀе да хӀума дац, نسأل الله العفو والعافية. Цундела стагана кафир ву алар, и вер санна ду бусалба динехь. ЧӀогӀа ларвала везаш ву. Жима стаг къаьсттина сихвала мегар дац оцунна. ХӀара кафир ву, иза хӀара ву, важа ву, хӀунда аьлча и ца хилахь, хьайга юхадоьрзуш хилча, кхераме ду иза дала. ТӀаккха оцу стага ма дарра таъвил царна кафир ву моьттуш вийна. Яъни цунна хӀунда моьттина кафир ву? Цо салам делча, цунна цкъа шайца ламазехь а ца гина, кхечахьа а ца гина царна, тӀаккха цара боху, эмкал а езел, цунна цу тӀехь хӀума а езел, дуьне дезаделла цунна. Цо делла долуш долу салам тергал ца дина цо. Амма Ӏеламчу наха боху, эццахь Элчано, Ӏалайхиссалам, дина долуш долу доӀа, я АллахӀ, кхунна цкъа а геч ма де аьлла, стагана дина долуш долу доӀа ву, иза къематде даллалц массарна а ду шуна. Цунах чӀогӀа ларвалар, такфир дарах, бусалба стаг цӀий лардарах, чӀогӀа ларвала везаш ву, къаьсттина бусалба стаг. Цундела вай хӀокхахь оцу тема хийцар хӀунда хили вай? Меттахь ахӀлул батӀил ву даимна а стагана доцург тӀекхуллуш хилар оцу тӀе даха вай иза, мовдуӀаш. АхӀлул батӀил даимна яхӀудаш, керста нах, бусалба нахана тӀе ма кхуллу цара доцург. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе доцург кхуллу цара. Уггар хьалха. Цкъа а АллахӀ Далла тӀе доцург кхуллу цара. АллахӀ Далла тӀе доцург кхоьллича, яъни АллахӀ дӀалелийта уьш лаьттахь. تلك الأيام نداولها. Дала ша царна денош делла ма боху. Денош чекхдаьлча, даим хир дерг чӀогӀа ма ду хьаза. Дуьнен чу цхьана стаго цхьа вон ма дина, хьаьца хьалха дӀалоцуш валахьара, тӀаккха зер эрна ма дара дуьнен тӀе испытанеш. АллахӀ Дала фитнан битина уьш, яъни балаъ, яъни Дала зуьйш ду адам. Ахьа диннарг хьайна хир ду. Дуьнен чу диннарг гулдойтуш ду Дала. Дала иштта испытание охьаехкина яцахьара, дуьнен чуьрка тӀомал мах бацара Дала. Адаман хӀоранчоь диннарг. ХӀокху жуьгташа пайхамаре, Ӏалайхиссалам, шайн билггал хуушехь, цуьнгахь аяташ дуйла, пайхамар вуйла, шайн дегнашна хуушехь бохуш ма дуй цара. Ва баккъалла, цхьа шайн девзина дохуш веана ма вац, аьлла Дала билггал аят ма ца доссина. АллахӀ Дала боху тӀаккха, шен элча цӀанвеш: «ولقد أنزلنا إليك», лам кхузахь таъкидан. «والله قد أنزلنا إليك آيات بينات», билггал аяташ ша дис ма дина хьоьга, я Мухьаммад. «وما يكفر بها إلا الفاسقون», фасикъинаш бен, керстанал деш ма бац цуьнца. «أكفروا بها», хӀокхахь, «وكلما» ду аятехь, а хӀокхахь долу истифхьаман ду. «أكفروا بها», Суютис боху. Керстанал до цара цуьнца. Яъни